nung atog-atog kami di son dia kabona sultan so maninya kana marhamarang pardong atu paran ngepuy si raja naik pos-pos daho yang asal badan nami dilas nerohan nami di bagasa partikian nauliom borngin naring ganon manot termahami membuat tuan igondang nami mana musik alay pe masul pa dia katot ternami na malo nami mangidu kami asa alurundang maju tumat ka perdengan basa asa tetap salut awal nami marnas roha di nama muka satu nama ujungi Grabe Bang. mau lihat mana malu nami Grabe Bang kami. nung ngadia lulung kumutu mata perdengan basa tetap bebehay mangido asa alurundang matu buru nami dohot tulula nami asa tetong radero hanasilan non dia kapan juhon nami mau lihat mana malu nami tetong bebehay mangido Grabe Bang kami. asa alurundang matu amat teraja pamarentah na tua-tua pangdonggomi di bogasak kuta ale tutong do hami mangiyo dengan manotro mahami ay marmula na huli marmula na dengkan bain damang di hami gondang mula-mulai Kianon asa marsomba hami tu amat tanah martua de bata marsomba tu salut lolo nami marsomba tu salut nalia nalolo bandamang di hami gondak soboy asal lihat panggabean lihat perhorason di ulon nami sedarion songoni nang dihame dia kena maramarangi mardongal tubuh benda mang dihame gondang dia di sananda rumah tuliha lian non
ngalas rohanani jalan imam di hami next itu lumayan itu ternati di hami hasuluton hidup natua-tua dulu si manindo tapi panatapan dan damang di hami situ tio nas pada udang matu hasahat